malam. Malam ini. Malam ini. Ini bangun tidur teman-teman. Tadi habis pergi sampai rumah bobo. Dia lagi masih nggak enak dan pilek dan batuk. Tuh batuk dan pilek. Suaranya aja Kayak Hanum. Serak-serak. Kayak Hanum. Kali guyu kan kalau bilang ya kan Bu. Dulu. Tutup dong. Tadi udah Mimi obat? Udah tadi siang. Oh, kok siang sih? Sore tadi sama Mbak Elga. Udah belum? Sama siang. Siang 2 kali. Berarti nanti Mimi lagi ya, 1 kali lagi ya. Ini jam 10 bangun teman-teman. Suruh Maam nggak mau. Ada lauknya, ada bintangnya. Tapi kan ada orangnya. Kecil bang. Nih. Tuh. Ini ada boneka. Ini ada boneka. Ini Iya. tuh hitam-hitam tuh apa? Lah, nggak tahu deh. Ayo apa? Nggak tahu. Siapa yang bikin hitam-hitam? Untuk Kumi. Tadi kakak sini nungguin Gun kok nggak bangun-bangun. Terus pulang. Kakak Win tuh nggak pilek, cuman batuk. Pusing nggak? Tapi nggak demam teman-teman. Tapi demam. Coba dipakai nggak panas. Lah ini nggak panas kok. Ayah. Ayah Bu. Oh iya. Tenang. Besok kakak Win mau periksa dokter teman-teman. Besok ikutin kakak Win ya. Dia berani nggak besok ya kan? Berani. Tapi nggak disuntik kok. Iya. Cuman diperiksa saja. Soalnya aku udah besar tuh. Besar sekali tuh. Udah mau 4 tahun loh. Yang bikin siapa ayo? Bikin apa? Acung. Bikin apaan? Rumahnya ini. Lah siapa dong? Siapa Cel? Kakak Uwi. Bukan. Siapa? Ayah kalau pakai HP. Kata Bu. Iya, kau tahu. Tapi saya ngechat siapa ya? Ada HP. Guwindeng. Ibu. Ibu kan suka ngechat toh. Tapi jangan gini-giniin dong. Ibu kan sukanya kreatif. Gak mau diem, bete. Kalau diem. Ada boneka pakai baju lo sama hati. Ibu bilang Besok pagi-pagi periksa dokter. Iya teman-teman. Dadah teman-teman. Mas di Kes mas di puskesmas aja, soalnya kalau ke dokter Mas. pun dia obatnya nggak pernah mau minum. mau kok. Oh ya janji loh. Janji ya. Tapi yang di dokter. Iya janji. Mau. Nah terus Aku main. ya udah dadah teman-teman. Manis kali. Oh iya. Dadah dulu dong. Dadah teman-teman. Jangan lupa Like. Jangan. Halo teman-teman.
Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Kita mau bobo. See you.